jotono lamsogo keplai kaitoni mangui. Jadi tini जों हाय हिब्रु BIJAP no serang layoना chapter 4 थांनायाव जों जिसु ख्रिस्ट बाय Moses sebab kotorku bonkai जों serang laika tini chapter 4 जिसु ख्रिस्ट बाय Joshua uknayni bisingo teman-teman Israel rok Judai rok engka Joshua na torjakugo piaba sebab kotorku knay HIBRU punugo ang porimana eknichme charjara chapter 4 tabok जों habai beni thane bathagei mano nei kaitor kogrui klangka hake norokni bere khoroksa phano habai bathagei mania tei ke phaidi जों kirima tei tonglayana tamni hunba borok khnama haino जों bo kothma kahamno khnaka borok kothma kahamno khnamale khnaka tamokhe abo borokni samungo chukliya tamni hunke borok abono khnawi poito khlaiwi khawo jobliya hake जों poito khlainai rok habai kaitoni thani bathagei tongo omo ungkha katsri bo ahai hunai samahai ang jolewi ahai hunai smai tangkha borok aro habai ani thani bathak phaigla o sungchar snambai pro no bini samung baipano bo kok no ma saka tamni hunba salni kok elembakni kerengsawo ahai hunai sajakha sal snini salo kaitor bini beba samungni bathakha o element poriman bisintei kaitor jono katalke hamare klaiten ke ra jengnuka Joshua bo Israel rokno kanan hawo tlangkha mosinke Egypt ni Israel rokno tui khogito bokha hasen khungo borok 40 bosor tongkha piaba mosi hamalia kanan hawo bo kanan hawo halan sikang tika ngem Joshua ni leadership by borok kanan hawo haka ngke जों omno bujiwo Joshua Judai rok ba Israel rok no kanan hawo harokha ngke kanan ha engka lenglamani jaga ba borok tumanai hasen khungo to borok kosto tekto lenglamani krei piaba kanan hawo borok kubu ke soike ma lenglawi kya haibana o sungsani kanan habu kubu ke lenglamani ya ngke omno bujogo sungsaro kubu ke lenglamani krei piaba tumane mole o sungsaro lenglamani krei te Joshua thibani yagulo tumanka David Raja David bo boni mo boni resamungo bo sunai tongo haine ang salsa subrani lenglamani bo subrai lengla romani bo ang habinai kubike lenglaman jaga habinai nisa ngke Joshua bo kubike borokno tumane lenglama romaya piaba Joshua kanan hawo Israel rokno haro boni leadership by haro mani bo ungka kubai lenglamani ni sampli sebab kubai lenglama romanai Jisu Kristo hani bagai se Jisu Kristo oseng saropayo ge Jisu Kristo no yachakni borokbo kubai ke lenglamani mau kubai lenglamani Jisu Kristo ni bisingti kaisi manai mana ba lenglamon kubai lenglamon ngai mana omongka pholani lenglamon ge Jisu Kristo ni bisingti kaisi mono manai mana oron जों chapter 3 by chapter 4 nugo ang hai poripena hake जों poito khlai nai ro habai kaitoni thani bathagei tongo omo ungkha katsei bo ahai hnei samahai
आंजलिबुई आहाय हनै समाय तांखा borok arok habai ani thani bathak paikla o sungsar snambai pro no bini samung paipano bo akok no masakha bo jiskai do sungsar no soidino snambai kya sadino lenglakha haibana boni samung no adom koknaya ngai sungsok khlai haine hai kaidoni samung no supruwi ropika kaido salsni salo saldokni salo pairowi salsni salo bo lenglaka piaba borok muni shoni sumsok kaidoni samung no supruwi ropika haibagai kaido u samung no haine hai tangwani jengpika mane borok kaido tomani bagi borok no snamani ka boni tongthayo tlangmani bagi haine bagi jeng bible nugo bo jo to borok no kubino suwi matangjak thung nei nayo haine bagi Jesus Christ bo ukok sawo John chapter 5 verse 17 no like look nai ro haine sawo ani apa tabok butang samung khai tongko da angbu samung khai tongko haine sa tomani bagi kaido Genesis sawo bo 6 din samung tangai sadino lenglakha piaba tomani bagi Jesus Christ sa apa tabok bu samung tangai tongko tomani mole adom kaitoni samung paijak no pilas kang borok adom bo sukoi ro bai hai kaido samung matang pikya hai bagi no Jesus sawo ane apa samung tangai tongko anggo tangai tongko toma samung go borok no suk no hawat langmani tomani mole borok sungsok ka tabok sungsok gnang ba suk no hawate hawi malia han bagi samung ne bagi se Jesus Christ o sangsara pai tabok bai ke seng kaitoni lenglamani lenglamawo bai ke seng hawi mana jepro seng kubu ke mthangjago asai ka ta deng apro no chini khakchangma chini kubui lenglama borok muni soni pholani lenglamani kubui lenglamani jinis no seng mana tomon le kaitoni lengla mani inka perfect borok muni so jeng lengla kogo lengi lengla ka hai leng thuyo omhai piawa kaidoni lengla ma waisa soklang te bo small brum ni bangai o lengla mo ga Jesus Christ o kok saw Matthew chapter 11 verse 28 o haini saw ani thani paide jo to poja hilik ti chakro no ang lengla mar nai nisa ga Jesus Christ o lengla mar nai bo si jo to borok no kubini lengla ma ro nai ga John chapter 9 verse 4 o kok saw ang ano gokhonai ni samung no khlaibani bagi sipayo okay obono ang mak khlainai hai sal sokpainai man hor sokpainai khlaimaya jora hor ung khlaimaya je jora tongsani sa ang mak khlainai nisa ga bo samung no khlaibani phaibani ketei punukjakmani phaithamane punukjakmani chapter 14 verse 13 apro ang chukno hani hai hnei samano khnaka o kokno sidi tabuk ni simi subrai ni samung khlai thinai rok borok khamsajak phola hai hnei saka abo khaino borok ni samung borok hai baksa thangma bai borok samung krak tangmani man lengla nai oro borok ma lengla nai niso salsa borok lengla nai chukno hangka omo hai jaga jeng aro phola lengla wi tongwinai aro te kosto tek tokri aro kha lengla kubui lengla mani jaga geseng oro jo dono je kono Jesus Christ no poito khlainero aro soginai je prosen kaidoni hamjak mano sibu kaidoni hamjak mano mawu te kaito bori sajla no chini chungno muthangani bagai kabori cruso kanta burokha ge Jesus Christ chini sumsoro nawi kalbari cross tiga saltani salobo poza hakoni basaka obono poito khlaimani inka jisuno poito khlaimani mane jisuno poito khlaimani inka boni samong no poito khlaimani nge apro bono poito khlaiga ke chini bukhawo sing kubu ke sing thani khaksang mani lengla mani sing sokai te
किरिमानि करिया ते आं बरके सबनाय ने बखाव किरिमानि करिया अबनो जों लेंला माने गोबां बर' हायनि सायाव साबाद राखो गैया जुगनो हासो गैया दाउ अमा हायफुंनाय रग दं साबाद ना बा साबाद माने लेंला माने साबाद नखा रेस नों जोंनि फला बाहाय लेंला मा जेफ्रो जों जुब्राय जिसु ख्रिस्टनो यासाबो जोंनि फला दै कमदलिया जोंनि फला मरकेव सबलिया आफोरनो जोंनि कनसेन जोंनि फला जों गुबै के लेंला माने मानो जे जिसु ख्रिस्टनो पयतो खलाया गिर्जाफोरनो थांथों जेफानोंथों बो जिसु ख्रिस्ट तमा खलायखा जोंनि सुंसोनि बागै जोंनि सुंसोनो तमा खलायखा बनो गुबै बिश्वास सामाया के बो ओ बरं थानि खाकसां मा बे लेंला माने गुबै लेंला माने क्रै Hebrew chapter 4 verse 2 от माइसा हाय हाय थांफिने तामनि होनबा बरक खनामा हाय न जों बो कथमा काहामनो खनाखा बरक कथमा काहामनो खनामाले खनाखा तामके आबो बरक नि सामंगो चुबलिया तामनि होनके बरक आबनो खनावी पयतो खलाय वे खावो चबलिया इकबांगो बरक खनावो कथमा काहामनो खनाव हायफोनो बरनि बखावो पयतो खलाय पयतो इंया हाय बागै बरन बागै मंसा लाभ करे verse 11 ओके फाइदि जों आरो हाबै कायतनि थाने बाथाक ना बागै काफ्रा लायोना बरक को खनाया इंगै आरो हाबै मानया माहाय जिनि बेरे खरक साफानो आबोहाय उन्थाय करे गोबां बरक आरो हाबमाया बिसोर जायनि बागै हायबानो जोंके आरो अमाहाय इंगानि को ग्रै निसा बाइबल सावो बेलायकेना बाइबल संदुको बेलायकेना साबधान खाय रमानी जोंनो वार्निंग रमानी किरमा संसाके जे बरक बनि लेंला माव फाया बरक मरकेबो वाहुलै टेक तमानै मा तंनाय आनि बागै आनि लेंला मानो फायदि नै जिसु साव verse 1 chapter 4 verse 1 हाय थांफिने ताबो जों हाबै बिनि थानि बाथागै मानो नै कायतो कक रुबै क्लांका हाके नरकनि बेरे खरक साफानो हाबै बाथागै मानिया दैके फायदि जों किरिमा दैयै दंलायोना आंखौ बर'खौ आं किसु स्राय इंडिया इंग्लिश परिचय let us therefore be diligent to enter the rest और गोसाव फायदि जों लेंला मानिबो हावानि बागै चेष्टा बा साथार लायोना lest anyone fall according to the same example of disobedience इंडिया के उ कखनाया इंनाय रखायनो बर' खायखनो जों कलायनाय कखनाया इंनाय र बर' कलाय कखनाया इंगै जिसुना यासा गयावै पयतो खलायावै थैनाय र बर' कलाय मरकेव अमखायनो जों इंनाय नै सामानि कक्सिमो के बेलायखनो अमो तमाने जोंनो वार्निं रमानी किनि संसा वार्निं मो 6 to 9 chapter 4 verse 6 to 9 पहिला कथमा kaham खनानाय र बरक आरो हाबै कायतनि थाने बाथागलिया तामनि होनके बरक पयतो खलायलिया हाके बाक्सा पंगो बरक के हाबै कायतनि थाने बाथागै माननाय तिनि खनै कायतो ते सालसा चंमानि बिसिं तै अमो सिजाखा बिसि गोबां मा उलो बो दाउदनि बुकुक्ति आ सालनि ककनो सारखा एलेम्बाकनि आ कक sekangno tisazaka tumungno norok tini kaitoni koroks korang kanawi tongke hake kok kanaya ta ngchidi tumungno Joshua o borokno bathagruna remate aboni ulo te salsani kokno kaito sana nangla khamu hake pano salsani salo kaito bathakma haibini borok bo bathagri manai और जों स्राय खिनुगो तिनिनो कायतनि जरा कायत जरा रय दं माने जेफ्रो कायत जरा रो कायतनि कक सफाय आफ्रनो बर रो यासाकथाय आं उलो यासाकनाय हाय नाय उलो कायतनि ककनो खनानाय अमहाय मथाय ग्रैत माने मले बप्रो निनि लांङै थांजाक जोंसिया गोबां मा जुदाय रो बर मुनि कानान हावो
Hamalia, teman bagai, boito kelayan. Bila sekan, mosi baro John kanan haba HIBRU nayuni bagai rohoka. Piaba kenai korok nui si kahake sapai boito bai. Kaleb bai Joshua. Nge Joshua be kaleb simisi hasil je isipni nokari penero. Teman mulai terok sawu jagale kahane dud modurio jakna haibana aro borok tongnai ro tong koto जों borok no paya जों hamaya. जों hakin buthajak pene. Piaba kaleba Joshua ke sawu kaitor जों no rokha ke जों habibana. Kaitor ni phanbai जों habibana nei sawu. Je kebangma aro habimalia teman bagai borong ni. Kaitor no bisnes saya ni bagai nge omohaini o borok hamaya engka tabuk jisuno poito klaya rok ni sampli tabuk jisuno poito klaya bor ni bagi ni kabang borok kaitor boni hawat langwani musupana borok rok hamaya teman male Kristo ni samuno Jisu Kristo no poito klaya umabai verse 10 chapter 4 verse 10 tamni hunba khoroksasek aro habui kaitor ni thane ba bathake kaitor bini samungni bathakma haino a borokno samungni bathaknai a borok bo samungni bathaknai lenglamani bathaknai ba samungni bathaknai ko borok bo kisa srai nya English oka haini chau for he who has entered his rest has himself also ceased from his work as God did from his je borok lenglamani jagabo hawikha uborok samungnibo bathaksinai mane जों kaitoni lenglama sogikya jebro जों mothangjago asai katal engo जों samung no samungo bathakmani klaika ke kaitorbo sini us borok ni bagai samung khlaibaikya tabuk naidi kogba bupa khoroksa samung khaibikya haibano busala suprui roketoma hai bo samung ma khaibine bupa ko table panas naka bo atora thamu tokri rikya ke table khlaibani bagai bo hai mas na phaisina bla ke omo haine ke bo samung paikha mane no lenglakha mane samung krikya mane samung paikha ke jengke tamo busala ke tabuk toma bo bupa samung paya sak joratui bo kiribui ma tongsne ang sebai mani toma khlaijak naikya haibana bupa sna bai paikha angkele o hain hai sna paikha bla ngeta tawana sidi nin bagaya hain hai sna paikha sna jak paikha nang table na sogai mai sama ba pore mak nge omo hain sengba hain kaito bo lenglakha sengbo sini wana mani krikya manen lenglakha jepro seng kaito samung no yasagu kaito samung no bisasau bo klaimani no sini bukhawnau aprono seng lengla de sini lengla mani aprono seng kebuike lengla mani no seng mana ke getini asuk zoran kena pailesiona tei alka tok omo thangwangke hani kolokma somoi jora napinai gekabangma borok saharu belai Bible study belai kolok khayu nei ma khana sogoi mi ya net rok payu nei hani bagina ang tabok kisa bara kina klaimani nei wan sogo haipano waisu ke 40 minute rok nei tuman male o topic no cover khaibe wani bagi ke jotna na khambai nai to nei ro amen